Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленимӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ иумӕ дарддӕр архайынц рейдты. Бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕр, стӕй цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Радон хатт федтой афтектӕ ӕмӕ дуканитӕ, аиппытӕ кӕм разынд, уыцы бынӕтты кусджытимӕ ныхас кодтой, сӕрмагонд амындзинӕдтӕ сын радтой. Рейды уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Дуканитӕ ӕмӕ афтектӕм бахизгӕйӕ дуарыл фенӕн ис фыст, ӕлхӕнджытӕн ӕнӕмӕцгӕтӕй нӕ лӕггад кӕнӕм, зӕгъгӕ. Санитарон домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной иууылдӕр, куыд уӕйгӕнджытӕ, афтӕ ӕлхӕнджытӕ дӕр. Уыимӕ ма маскӕ кӕуыл нӕй, ахӕм ӕлхӕнӕгӕн лӕггад кӕнын дӕр нымад у фӕткхӕлдыл. Работники должны быть в масках, это 100%. Также сейчас по новой редакции указа главы все посетители тоже должны обслуживаться только в масках. Если они обслуживаются без масок, то это уже администрация, административный штраф будет. Маскӕтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй уӕлдай ма ӕхсӕнадон бынӕттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ифтонг уой уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн гӕрзӕй, рециркулятор кӕй хонынц, уымӕй. Куысты размӕ дуканигӕсты хъӕуы сӕ буары тӕвд сбарын, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд журналы ӕмӕ афтӕ ӕрвылбон. У вас утро должно начинаться с термометрии. Чем вы дезинфекцию помещения проводите? Уӕдӕ нӕ хъӕуы рох кӕнын социалон дистанцийы тыххӕй дӕр. Ӕхсӕнадон бынӕтты санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм уӕлдай цӕстдард хуымӕтӕджы нӕй. Ам адӕм бирӕгӕйттӕ ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ уый тыххӕй хӕцгӕ низ ӕнцонӕй парахат кӕны. Рейды архайджытӕ дуканиты хицауады фыццаджыдӕр бафарстой, низ ма парахат кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уымӕй. Здесь для Запас у вас есть для средств? Запас для средств? Можете показать? Ныртӕккӕ медицинон маскӕтӕ дарын цас пайда у, уый ӕлхӕнджытӕ дӕр хорз ӕмбарынц. Цӕрджыты фылдӕр хай хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнынц ӕрлӕууӕнты, ӕхсӕнадон транспорт, базартӕ, дуканитӕ, афтектӕ ӕмӕ иннӕ ӕхсӕнадон бынӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ иууылдӕр не ххӕст кӕнынц. Маскӕтӕ ис, алы бон кӕсӕм, ӕвӕрӕм сӕ, фӕлӕ уӕддӕр бирӕты нӕ фӕнды маскӕ кӕнын. Кӕмӕндӕр прививкӕтӕй, кӕйдӕр нӕ уырны, ӕз ницӕмӕй тӕрсын, цы зӕгъдзынӕ адӕймагӕн, мӕмӕ гӕсгӕ ницы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц ӕнӕниздзинады домӕнтӕ ӕхсӕнадон бынӕтты куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Радон хатт бахатыдысты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи ӕмӕ иннӕты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕной. Зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕткхалджытӕ административон ӕгъдауӕй дзуапп кӕй дӕтдзысты, уый дӕр. Посетителей, которые Ӕлхӕнджытӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыдон административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййафдзысты. Афтӕ дуканиты хицӕуттӕ дӕр. Амалхъом адӕймаджы фӕивар кӕндзысты фӕндзайӕ 150 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уый та 200 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рейдтӕ араздзысты дарддӕр. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕрдыгон рӕстӕг дӕр ӕххӕст кӕной ӕппӕт амынддзинӕдтӕ. Уыдон хъӕуынц, цӕмӕй ног коронавирусы инфекци дарддӕр ма парахат кӕна. Управленийы кусджытӕ ма иу хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, инфекцийы ныхмӕ ӕппӕты хуыздӕр хъомыс у домӕнтӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.